Hoy les voy a enseñar cómo hacer slime. Van a tener que ocupar esto, este shampoo, este otro, de 2 en 1 y solo una gotita van a echarle de eso, de detergente. Ok, primero agarras esto y tenés que tener algo de esto para ponerlo. ¿Cuánto quieras? Y después le pones un poquito de detergente. Después le echas esto. Y después lo mezclas. Tienes que tener algo para mezclar. Y le va a tener que estar así, ¿ve? Esta es mi primera vez haciendo slime. Nunca he hecho. Oh, y también champú de cuerpo. No, este es el champú de cuerpo. Pero cuando no esté su mamá, porque no está mi mamá, ella puede saber que estoy usando solo el detergente. Ya vengo. Ya volví. Lo tienen que mezclar mucho. Ups. ¡Wow! Casi lo termino. Miren. Esto me gusta hacer. Es mi primera vez haciendo slime. Mi hermana ya ha hecho. Bueno, pues, ¿y cómo va a quedar así? Bueno, pues, chicos, adiós.